Osikakhulu ke qwathikazi lihle ngomqulu wendaba molenkuni apho emakhaya ngenxa ixesha ke emzontsuni masicibele kaloku amaqondo wethu ke ubushushu aphansi ngamandla ke futhi ngokuhlwa namhlanje khona ukubanda kumandla kakho imbuke lapha ekhaya phaya koMafikeng sisithandathu eliphayela kwakhona kusabanda ngesixhenxe ngokufana kwakhe naphaya ePulukwane kanti musina ngo12 sekuthi phaya ePhalabhoro kwakhona futhi belilishumi nesibini kokufana ngona phaka koJohannesburg ngesithathu Bloemfontein inqele ngamandla phaya ngo-3 kale Diari buyibe ngu1 aphengithini kwakhona sesiso futhi isithathu esiqhaqhazela samazinyo ngoyena ndlela ke mbukeli ngamandla ke futhi ngokuhlwa nje kodwa musina ngomsemva kwemini ngo19 Polokwane kwakhona lishumi nesihlanu Phalabhoro 17 kanti Mbombela lishumi nesibini Emelo neziphaluka sisixhenxe esibanda ngeyona ndlela Lady Smith kwakhona phaya kwaZulu ngo14 efana ke napha ko Peter Maritzburg ngo17 Richards Bay ngamashumi amabini efana ke phofu napha enqomeni eThekwini ngo20 Port St John's kwakhona ngoye futhi 20 sekuthi phaya eMthatha ibuye ibe lishumi nesibhozo Komani phaya ezibeleni ngo16 sekuthi phaya eCraddock ibuye ibe ngo17 ehafu ngokuhlwa kwangomso xa bemva kwemini ngo19 sekuthi phaya eBhaya lambathwa ibuye ibe ngo22 eGeorge kwakhona usemhle nokola 20 emva kwemini yabo yangomso Riversdale 21 Oudtshoorn kwakhona futhi kusekuhle phaya emva kwemini ngo21 Beaufort West kwakhona ngo20 Sutherland lishumi nesithandathu kodwa phaya eCalvinia lishumi nesithoba kanti eFredendal 26 eKapa lodumo phaya elinqwemeni ngo21 kanti eWorcester ngo20 sekuthi phaya eSpringbok ibe ngokwakhona la 20 Calvinia 19 Alexandra Bay ngamashumi amabini ekhatshwa sisixhenxe Appington 21 Diara 16 sekuthi phaya eFreiburg ibuye ibe ngo16 Mafikeng phaya eNorthwest kwakhona ngo14 eliphalale kwakhona ngo19 sekuthi phaya eMusina eLimpopo lishumi nesithoba kanti kokugqibela Kapa lodumo ngo21 xesha lemyoli